Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, karunia Allah, dan juga maunah dan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hamba yang disayang oleh Allah, sehingga mudahlah bagi hamba yang ka neumudah oleh Allah untuk bisa beribadah, bertawakal, berjalan di atas permukaan dunia dalam hal mempersiapkan diri keluar daripada negeri yang fana menuju negeri yang abadi. Bagi ureuëng-ureuëng nyang ka neupeubri agama lé Allah, bagi hamba-hamba nyang ka neubuka cahaya iman lé Allah, maka ureuëng nyan terlalu mudah bak mempersiapkan diri menuju kepada sesuatu yang abadi, yakni kembali kepada Allah, menghadapi kematian dengan bermacam-macam keindahan, walaupun dunia ini sangat menyakitkan. Cuman peu kheueh geutanyoe nyoe termasuk daripada hamba nyang lagée nyan, ataupun geutanyoe hana termasuk dalam kawan nyan? Pertimbangan dan penglihatan nyan na bak geutanyoe maséng-maséng. Sebagai alamat tanda yang Allah Ta'ala berikan kepada geutanyoe, nyang ka lheueh Nabi peuleumah bak umat inoe dalam dunia, sebahagian daripada gambaran Nabi neupeugah. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Wa idza abghadallahu ala ibadihi fastaghilu bi a'mali dunya maka." Tanda-tanda ureuëng nyang hana lé neusayang lé Allah. Tanda daripada nyang neubri lé Allah kepada hamba nyang hana neugalak lé lé Allah. Makna hana galak lam donya nyoe mantong. Udeb mantong udeb lagée gob. Sehat-sehat lagée gob. Tapi hana lé neugalak lé Allah, hamba nyan menjadi orang-orang yang mulia. Pat tanda kiban alamat nyang lagée nyan macam inoe dalam dunia. Nabi neujaweueb, "Fastaghalu bi a'mali dunya mahdah." Maka ureuëng-ureuëng beurangkasoe jih, inong ataupun agam nyang hana lé sayang lé Allah, Allah ka beungéh keu hamba nyan, maka siang dan malam yang ada dalam ingatan manusia cuman urusan dunia semata-mata. Hai, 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 hai. Halo. Nah, nyoe nyang banja dua ikeue nyoe. Bèk dawa-dawa. Lheueh tho jak tadi teumpat kawan nyoe. Nyoe salah panitia kan salah awak nyan. Jih lheueh tadi nyang rayeuk bèk dawa teumpat tu. Padahai kon korupsi, tapi dawa tu. Nah, korupsi DPR nyang dawa nyan bihuk. Kah baman. Teuma sebaliknya, meunyoe ureuëng nyang neugalak lé Allah juga na alamat di antara lain. Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng gét, manusia yang baik itu, maka Allah Ta'ala berikan kemudahan untuk ureuëng nyan, mudah bagi mita ileumèe agama. Artinya, tanyoe donya nyoe hanjeuet keu hambatan. Keluarga, harta, tujuan geutanyoe memang ata nyan beuna, tapi hanjeuet keu rintangan bak daya mita ileumèe agama. Nyan tanda mantong gét. Nan geutanyoe mantong meutuléh bak pintoe syeuruga. Tapi meunyoe Allah Taala ka neuhapus nama geutanyoe bak pintoe syeuruga, berarti hana lé nan geutanyoe intan nyan. Nyan inoe i donya alamat jih. Maka geutanyoe han lé seujalan pikiran dan keuhidupan geutanyoe keu masalah agama. Nyan ka bahaya. Contoh, teuka pakat jak beuet lé ureuëng tapeugah, "Lôn ka kupiôh hana kujak lé. Lôn hana lé keunan." Ka lheueh lôn jak beuet, jak beuet baroe. Aneuk tanyoe tajak intat u dayah iwoe u gampông. Beurangkaban tapeugah jih nyan han teutolong lé, nyan posisi tanyoe ka bahaya. Sabab bahaya aneuk nyan meudaleh mak ngon yah, baik di dunia dan juga akhirat. Jadi, nibak malam nyoe, geutanyoe keumbali neubri keuseumpatan lé Allah. Nyoe malam nyoe, insya Allah Taala, ada hana habéh, tapi ramé na. Meunyoe malam beuet biasa, yakin bu, kon dumnoe. Nyoe. Meunyoe malam beuet biasa, na lagée nyoe, piuh-piuh. Hana. Nyoe malam nyoe ka keuneuk udeb lom. Nyang ka u likot le nyang ka jeuet keu arwah. Ha, teuka tamong lam gampông malam beuet. Teuka tamong lam poh jeurat. Ureuëng hana meuwét-wét, tangieng bak jalan hana. Duek keunoe duek deh hana. Teuma bak beuet sagai hana. Ha, nyoe malam nyoe geutanyoe tacok keuseumpatan nyang neubri lé Allah. Maka tapeubeutôi niet. Peue treuk taniet, Abiya, lagée geuyue niet lé ureuëng awai. Peue treuk teuma niet nyan, geutanyoe jak keunoe malam nyoe li wasiati Rasulillah. Pakon geutanyoe tajak keunoe malam nyoe? Ilôn pih lagée nyan. Meunyoe jak jiôh lôn, meunyoe tapakat meuleu-leu pahala, meunyoe ikhlas le pahala lôn. Pangkai ilôn lôn habéh. Nah, ilôn nyang bak lôn jak keunoe tameudawa ngon ureuëng bak jalan. Nah, sabab geutanyoe meukarat, tigoe pih meukarat. Nyan jan lôn tatanyong, ho geujak lé ureuëng tiep uroe tiep malam bak jalan. Ma ureuëng ka jeuet sitanyong, mantong ho geujak. Meurintak-rintak teuh bak jalan. Meunyoe hék-hék. Teutapi hana jadeh hék nyan bak geutanyoe, walaupun hék tanyoe akan tateurimong, walaupun dalam keadaan terpaksa, meunyoe memang tujuan geutanyoe taneuk peumulia baginda Nabi Muhammad. Peubuet tajak keunoe malam nyoe, li haqqin Nabi. Karena Nabi wajah, "Marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah." Maka lôn ucapkan kepada bandum, mi dan ayah, abang-abang, kakak-kakak, selamat datang kedatangan geutanyoe bak malam nyoe li wasiati Rasulillah. Semoga beutôi karena na wasiat Nabi nyang payah tajak turi lé geutanyoe dan mesti tapeulajari dalam udeb di ateueh muka bumoe nyoe. Peue teuma wasiat Nabi bak geutanyoe? Nyoe tanyoe teungoh tapeujak buet Nabi yue. Nabi hana neupiôh-piôh, neuseumeubeuet uroe malam. Meunan cit para sahabat siang malam beulajar. Karena agama baru berjalan dalam udeb manusia di saat nyawa Islam nyan udeb. Meunyoe hana nyawa, Islam maté, nan sagai Islam, tapi kosong. Tidak ada kegiatan apapun. Al-jahlu mautun qabla mautihi, ureuëng jahé maté pikiran, hana terbayang gobnyan dengan urusan agama. Até ka tapeugah masalah agama han nyambung. Meunyoe tapakat peusapat sumbangan untuk agama, sayang keu harta. Padahai dunia nyoe tayakin geutanyoe akan maté, tapi tanyoe leubeh tapeucaya dunia nyoe sang-sang leubeh peureulée dibandingkan dengan akhirat. Dunia seolah-olah tempat yang aman bagi geutanyoe. Akhirat lagée-lagée hi nyan gohlom meuteuntée. Tapeuteuntée-peuteuntée, tapi udeb tanyoe gohlom teuntée keu akhirat. Nyan ka bahaya cit. Maka ulôn pribadi, ho neujak Abiya geutanyoe lôn jak wili. Peubuet, lôn keuneuk jak peubuet, ubé ék lôn peubuet wasiet Nabi Muhammad. Peue nyang geuwasiet lé Nabi? "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Beuyo keu Allah. Beuyo geutanyoe deungon atoran Allah. "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Nabi sabe neupeugah, "Lôn wasiet bak tuboh lôn, lôn wasiet bak diri lôn, lôn wasiet keupada gata bandum nyang sama ngon lôn." Beuyo geutanyoe keu Allah. Pakon beuyo keu Allah? Kareuna meunyoe udeb tanyoe dalam dunia nyoe gadôh takwa, gadôh nyawöng hana masalah. Paléng-paléng geutanyoe beupindah teumpat sagai. Adak beurangkasoe teutap maté. Nyan ureuëng nyang ka-ka meuninggai, hana that geupeucaya lé gobnyan barokon sigohlom meuninggai. Mandum geubayang treb mantong udeb. Allah geupeugah bak tanyoe, "Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Kiban cara ngat maté tanyoe beudalam Islam, maté dalam iman? Nabi neukheun, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Meunyoe peureulée beumaté dalam Islam, rahmat Allah ngat mudah ka tacapai, ngat bagaih trok bak tujuan, beuna yo keu Allah. Gadôh nyawöng hana beubeue. Sabab maté nyan gohlom teuntée nuraka. Kematian belum menentukan kita itu akan tidak bahagia. Teutapi meunyoe gadôh rasa yo keu Allah, hana lé yo tanyoe keu Allah, nyan donya akhirat tanyoe ceulaka. Nauzubillah min dzalik. Kematian bukan persoalan besar, karena mandum maté. Nyang bahaya maté até hana lé yo keu Allah. Han teuingat lé geutanyoe akan meureumpok deungon keumatian, hana teubayang lé geutanyoe deungon janji Allah Taala akan neubalaskan setiap keulakuan geutanyoe masa dalam dunia, akan neubalah lé Allah bak uroe kiamat. Lôn teuingat lé ureuëng hana jak, lôn keuneuk peubuet wasiet Nabi ubé ék lôn peubuet. Peue teuma wasiet Nabi nyang keuneuk peubuet Nabi ya? Lôn keuneuk jak ék beuet ya. Nyan lôn kalau lôn beuet malam nyoe, lôn jak ék beuet. Bak soe na ék beuet Nabi ya? Bak ureuëng droe. Makin cara na ék beuet bak kamoe Nabi ya? Lôn jak meureumpok ngon ureuëng droe lôn ék beuet. Lôn kuyak teh droe ku na gét akai ku hana, tapi le hana gét. Kan droe hana gét akai, ureuëng droe ka gét. Ha, lôn terima kasih uroe nyoe malam nyoe keu ureuëng droe nyoe, karena ka neupuroh lôn lam kawan ureuëng gét-gét. Ureuëng droe neupeugét beuet malam nyoe. Meunyoe teukeudi hana neupeugét lé ureuëng droe, lôn pih hana lôn jak. Maka terima kasih di ateueh undangan ureuëng droe nyoe, acara droe nyoe, acara kebaikan droe nyoe, neupuroh lôn dalam kawan. Wasiet Nabi bak geutanyoe geuyue tanggong beuban aneuk yatim. Dan ata nyan ka lheueh tapeubuet, mubacut. Ha, ka lheueh tameutulông-tulông ala kadar, tapi han cit malam nyoe tok. Ha, aneuk yatim nyan jih membutuhkan pertolongan selama-lamanya. Karena jih hana lé teumpat dimeusadeue, hana lé ayah. Nyoe keuh geutanyoe teumpat dimeusadeue. Nabi neupeugah, "Lôn ngon ureuëng tanggong aneuk yatim, singoh uroe kiamat sapat dalam syeuruga. Lôn beserta ureuëng nyang tem tanggong beuban fakir miskin dan para kaum armalah." Armalah nyan tho, ureuëng hana lé lakoe. Ureuëng hana lé linto. Udeb gobnyan meungambang. Maka siapa yang mau hadir memberikan senyuman supaya ureuëng nyan tenang bak geujalani kehidupan dalam beribadah kepada Allah, Nabi neupeugah, "Droeneuh kan muprang fi sabilillah." Sabab nyan hék bak lawan nafsu sayang keu gob hék. Bak tangieng gob jak ngon tapak, tanyoe tajak ngon honda. Kiban cara buroh geutanyoe ureuëng bi keamanan keupada ureuëng nyan kan jareueng geutanyoe lam gampông. Tanyoe tajak ngon honda, gob ijak ngon tapak, jareueng that ureuëng deuh. Hon jak, lôn keuneuk jak u keudè dia. Boh ék keunoe ngon luwa intan. Na kai meunan bak nyan. Piôh-piôh. Antara bak jak nyoe ka buet teuh. Ha, meunyoe geupeugah keuneuk jak woe, tanyoe taneuk teubiet u keudè, gobnyan keuneuk woe u rumoh ngon tapak geuh. Tateupeue gobnyan hana sapeue na kok hék keu ka. Ék tatem riwang lom, meurumpok ngon ureuëng gasien bak jalan. Hon jak. Lôn keuneuk woe teuh. Geutanyoe taneuk jak, ék tatem riwang, tapeudong honda, tapeugisa, taintat gobnyan u rumoh, han tatem. Tapi meunyoe tatem, geutanyoe nyan ka tabela agama Allah. Maka nyoe bak malam nyoe bacut-bacut saboh. Ilôn lagée nyan reuncana, ilôn di meunan adak jeuet. Peubuet tajak keunoe malam nyoe, tajak teurimong wasiat Baginda Nabi Muhammad nyang ka neusampaikan dalam risalah agama Allah lagée nyang peurintah lé Allah. Tameudoa beuék tapeubuet lagée nyang tapeugah, beuék tapeuglah lagée nyang tadeungoe. Semoga. Terima kasih kepada bandum panitia, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, para bunda dan mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, gurée-gurée ulôn tuan ban bandum nyang na di sinoe, dan juga terima kasih yang tak terhingga kepada aneuk yatim dan mak aneuk yatim, keluarga aneuk yatim nyang ka neutem langkah keunoe, kehadiran aneuk miet nyoe keunoe seujan geutanyoe, berarti meureumpok tanyoe insya Allah dalam ridha Allah. Nyang göt malam nyoe teungku kon geutanyoe. Awak nyoe göt. Ilôn jak keunoe malam nyoe antara laén kon buat meureumpok ngon droe, ngon droe meureumpok bijéh hana bijéh. Ha, pakon meunan Nabi ya, punya syara dua ke kon. Ha, ka that-that Nabi ya, kon. Meureumpok lôn malam nyoe ngon ureuëng droeneuh, kareuna neupeureumpok lôn ngon awak nyoe. Nyoe awak nyang dang-dang bunoe nyang cem-cem nyoe, gara-gara awak nyan lôn jak. Ha, jadi lôn ka lôn peugah syarat, meunyo na yatim kujak, meunyo hana, hana. Peugah, ilôn le that desya lôn teupeue. Ilôn bang lôn akui droe manusia nyang cukup le desya. Ma pakon ma meunan? Nabi neupeugah, barangkasoe mantong nyang tem peukhém aneuk yatim, nyang tem butuh ulée aneuk yatim deungon gaséh sayang, seberapa yang bisa kita memberikan gaséh sayang, Allah Taala akan geupeuampon desya ureuëng butuh ulée aneuk yatim sadub ngon ôk nyang na ateueh ulée. Taneuk seumayang sunat meuribée-ribée rakaat, taneuk meuseudeukah tanyoe meureutoh juta, na péng. Taneuk meuratéb lé tanyoe meureutoh-reutoh ribée, hana beutôi, teumeunan tapeugah, tabak akai teubrok. Nafsu teujahat. Maka ilôn lôn cuba, lôn amalkan nyang bisa lôn amalkan. Nyan keuh jeuet lôn jak-jak barangkaho, peue keuh. Lôn meureumpok langsong ataupun lôn meureumpok ilikot nyan, teutap lôn useuha, lôn paksa badan beumeureumpok. Ya, karena nyoe awak nyoe, nyoe ureuëng neusayang lé Nabi. Tanyoe menjemput kasih sayang Rasulullah melalui dengan aneuk-aneuk yatim, fakir miskin yang na dalam dunia. Dan nyan kekuatan yang lumayan besar untuk geutanyoe bisa menjalani perintah Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nyan lôn pribadi lôn ilée nyan. Yang kedua, lôn jak meureumpok ngon ureuëng droeneuh dengan rencana menyambung silaturahmi. Meunyoe ék mungkin geutanyoe tapeulajari ala kadar tentang agama-agama Allah, tentang ilmu agama, supaya ngat teunang geutanyoe tajak di ateueh bumoe Allah. Sekali lagi, terima kasih kepada bandum, para hadirin, muslimin, para simpatisan, para donatur yang na di tempat yang mulia nyoe. Semoga pertemuan geutanyoe dalam rahmat Allah, pertemuan geutanyoe dalam ridha Allah. Yang kedua, nah, yang kedua, bunoe na neupeugah pengumuman lé tim media sama dengan na tahu challenge. Meunyoe memang sepakat, beurangkaban jeuet tu. Yang penting malam nyoe challenge beujak. Keupeue Abiya na dua challenge, kon keu aneuk yatim lôn, kon keu dayah lôn, kon keu masjid lôn. Yang jelas, lôn hana lôn mat sagai. Lôn peusapat sagai. Pakon teuma nyang peusapat nyan bak kamoe? Karena perintah Allah. Ni hana geupeurintah lôn nyang putih. Meutateupeue adat untuk peusapat nyan ni hana geuyue lé Allah. Nyoe ka meusapat, nyoe buet geutanyoe meusapat inoe na lam Quran. Nah, Na ayat lam Quran. Nah, nyang teuh ayat nyan, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." La khaira fi katsirin, hana gét bak Allah. Artinya Allah Taala hana balaskan dengan kebajikan pada setiap meusapat-sapat manusia dalam dunia. Tidak ada nilai kebaikan bak Allah. Kecuali baru neubi kebaikan di Allah, meunyoe bak teumpat nyan na lhée macam. Nyoe meunyoe mungken tanyoe tacok ban lhée macam. Nyang teuh lhée macam nyan, nyang peurtama, illa man amara bisadaqah, kecuali bak teumpat nyan baru gét di saat ka meusapat bandum, na ureuëng nyang tem beudôh, nyang mat céléng mengumpulkan infak, illa man amara bisadaqah. Meurumpok tanyoe malam nyoe, baru gét bak Allah meunyoe na ureuëng nyang tem pakat hai jok seudeukah bacut sapo. Nyoe roh na meusapat teuh. Nyan gét. Nyang keudua, ma'ruf. Nyoe ka teuntée ma'ruf nyoe na, cuman tergantung treuk bak até tanyoe. Pertemuan nyang gét, pertemuan yang di dalamnya ada ajakan berbuat ma'ruf. Nyoe ka jelas geutanyoe tapeugét acara tausiah, tapeugét acara tabligh, tapeugét majelis beuet nyang dalam ata nyan mandum akan dibicarakan tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang amar ma'ruf nahi mungkar nyoe ka tapeulaku. Nyang keulhée, islahin bainan nas. Tameusapat geutanyoe bak saboh teumpat, tajak duek rapat, tamupakat. Putra nyang tapakat, taneuk peudamé ureuëng mupake. Kon tajak peupake ureuëng ramé-ramé. Tajak geutanyoe taduek, na ureuëng dalam gampông tanyoe hana geupeugah haba ka meuthon. Masalah hana keuteupat lé geutanyoe. Na jiran geutanyoe nyang gobnyan ka hana lé geumeugét-gét, hana lé geusambong tali silaturahmi, taloe silaturahmi ka treb. Tabeudôh geutanyoe taduek tamupakat, tapeuhabéh pikeran, takorbankan peurasaan. Syahra teukon sapeue kon seucara darah, seucara nasab. Tapi Allah neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sama-sama Islam tanyoe saudara. Hana aman gobnyan, tanyoe juga meurasa hana aman. Tajak umat treuk jaroe ureuëng nyoe bék lé geumeudawa, nyan gét. "Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah." Dalam Al-Qur'an, barangkasoe mantong nyang tem peubuet ata nyan kareuna mita ridha Allah. Putra makna mencari ridha Allah Taala, geutanyoe tamita cara tapeubuet-buet nyang lhée macam nyan kareuna taharab Allah beugeuteurimong geutanyoe deungon segala pun, deungon segala kekurangan nyang na bak geutanyoe. "Fasaufa nutihi ajran azima." Uroe kiamat, Allah Taala geubri syeuruga keu geutanyoe, insya Allah. Ya, meunan. Jadi, nyoe di antara geutanyoe, meunyoe mungken tapeubuet ban lhée macam, adak hana mungken taji peubuet. Seudeukah nyang tapeusapat malam nyoe, nyang pat lah nan teungku masjid. Teungoh tapeudeuh. Ka beujalan lumayan treb. Nyan meunyoe neutiek lagée nyan, yakin lôn han deuh lé. Nyang jelas ka itimoh naleueng. Ijih han jeuet piôh leubeh bak 3 buleuen. Pakon meunan Nabi Yahya neupeugah, "Ilôn na cit jeuet keu panitia keu masjid." Masjid droe lé di Hidayah. Artinya, meunyoe jeuet tabagi peungalaman malam nyoe, tabagi. Dan han lheueh keu masjid nyan meunyoe hana tapaksa. Untuk paksa geutanyoe nyoe, meunyoe hana tateupeue paksa droe keudroe, payah tayue paksa bak gob. Kiban cara mupaksa, tapaksa droe beuteubiet lam nuraka. Perjuangan yang paling besar dalam dunia ini, kita membebaskan diri daripada neraka Allah. Hana teungku perjuangan yang lebih rayeuk daripadanya. Hana laén. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," wajéb peubibeuh droe bak neuraka. Cara tapeubibas droe bak neuraka, tanyoe beuna dalam ibadat, bék na dalam maksiat. Artinya, buet nyang tanyoe peubuet nyoe beugeuteuga lé Allah Taala. Di antara keridhaan Allah, Allah tidak akan pernah memberi kemaafan dengan mudah kepada manusia-manusia bakhil, kepada ureuëng nyang kriet dengan harta. Ureuëng Pusong nyoe kon ureuëng gasien teungku. Ubé raya buet inoe di Punan nyoe, di Pusong. Ureuëng kaya geutanyoe. Pat tateupeue tanyoe kaya, tanyoe toe binéh laôt. Laôt nyan luwah that teumpat tamita raseuki. Kaya geutanyoe. Kaya deungon Allah, kaya deungon Nabi. Meunyoe teukeudi tamupakat-pakat peuleueh, lôn yakin, insya Allah Taala, watée lôn ngieng meunyoe dumnoe ka teudeuh, nyoe dua goe keureuja treuk. Keureuja peurtama, keureuja ikeue nyoe sama deungon geutanyoe buet teupaké seng ataupun tacor. Cor nyang kali seulanjutnya, óh lheueh nyan paké keramik. Masalah hana meurelip, hana peue ilée. Payah paksa. Kiban cara tapaksa? Meunyoe deuh tangieng apui nuraka, teutab geutanyoe akan tailah daya bék rhot geutanyoe dalam nuraka. "Wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad," neupeugah lé Allah. Ka keubah bak lôn, seulamat kah. Nyang ka keubah seulamat, droe ka seulamat. Meunyoe ka keubah bak droe, ka tanyan abéh. Artinya wakaf makna jih. Contoh, Nabi neupeugah bak tanyoe, nyang bahwa ureuëng nyang maté, soe-soe nyang maté, nyang ka trok ajai dalam takdir Allah, masuk dalam alam barzakh itu sebenarnya kita masuk dalam penjara. Al-mautu kal hubsi. Orang yang mati bagaikan persis Nabi peugah, lagée ureuëng tamong dalam penjara. Penjara nyang ka-eu lé geutanyoe LP. Meunyoe ka tamong keunan hana teubiet lé. Pembelaan hana. Dan nyoe lagée nyan, ureuëng tamong dalam penjara deungon ureuëng maté sama cerita. Putra nyang saban, kehidupan dalam penjara itu menyakitkan. Kehidupan dalam penjara menyusahkan. Beurangkaban hayeue geutanyoe trok lam penjara, langkah geutanyoe tertahankan. Teukeudi meuseue, nyoe meuseue. Tanyoe idrop lé peurampok. Ikheun lé peurampok bak tanyoe, "Meunyoe na péng 200 juta, kah malam nyoe seulamat. Meunyoe hana kajok péng keu kamoe malam nyoe 200 juta, ban saboh rumoh keuh payah keubiet lam donya." Nyan meunyoe nyan ancaman Teungku, parang ka imat, peudeueng ka dihat, ilhat peudeueng bak takue teuh, ipeuduek budé bak ulée teuh, iculok ujong budé lam babah teuh, geutanyoe pasti tapeugah, "Kumita péng kawak kah 200 juta, nyang bék kapoh lôn." Geutanyoe na bot teuh Teungku. Ataupun geutanyoe na neuheun teuh. Adakala na lampôh teuh, bahkan rumoh sendiri nyang teumpat iduek aneuk, iduek peurumoh, teumpat tapiôh hék lam donya. Bot geutanyoe yum 1 miliar ataupun 2 miliar. Nyang ilakée péng lé peurampok 200 juta. Nyang deuh bak mata geutanyoe antara maté ngon gadôh bot. Bot geutanyoe meunyoe tapeubloe 700 juta mangat lagot, tapi untuk malamnya hana peureulée geutanyoe 700 juta. Nyang peureulée péng 200 juta, meunyoe hana péng malam nyoe, abéh kah. Talakée watée ya siat, hai, kabi watée ya siat. Kuteulipon ureuëng lé kulakée péng. Nyan ijaga geutanyoe, HP dijok, tanyoe akan taseutôt ureuëng nyang na péng dalam HP. Katulông lôn, nyan bahasa péng. Bot lôn kupeubloe 700, tapi malam nyoe hana kupeubloe lé 700 juta. Padub cit? Kah ureuëng nyang padub kalakée bot lôn? 500 juta kulakée, meunyoe neubi kuintat péng u rumoh. Malam nyoe bék kaintat 500, 200 juta. Kamé péng keunoe 200 juta kacok bot keu kah. Hana yum lé péng nunggu watée ka maté, watée ka deuh maté. Hana deuh lé yum péng geutanyoe óh watée ka deuh pintoe peunjara. Ikheun lé ureuëng, meunyoe na péng 200 juta kah hana kuculok lam peunjara. Meunyoe hana, sampai putéh keuh, Maté keuh, maté ma, maté aneuk, kah hana kareumpa eu, kah hana kupeuteubiet lé. Meuyum that teungku. Kebebasan. Akhirnya geutanyoe akan tasediakan péng. Kabi péng keu lôn sekian, kacok harta lôn keu kah bandum. Nyan han jipeugah kon. Nyoe tapeugah lagée meunoe, hai nyoe meunan Nabi, nyang ka trok u paksa, nyang ka trok paksa, ka trok u sagoe. Pasti geutanyoe nyoe akan tapeubuet lagée nyan. Malik Maut bibi beuh. Allah Taala akan geukirém ureuëng droe geutanyoe, akan geukirém makhluk yang akan menghentikan perjalanan kita. Siapa? Malik Maut. Di depan geutanyoe tatamong dalam alam barzakh, dalam alam barzakh, dalam kuburan na peunjaga, paléng kureueng dua droe malaikat. Mungkar wan Nangkir akan selalu mempertanyakan, geupoh tanyoe uroe-uroe malam nyang hana selesai masalah. Meunyoe deuh tangieng maté geutanyoe malam nyoe, meunyoe trok Malik Maut geupeugét umat siat treuk tanyoe maté, nyan sapeue hana deuh lé, nyan teubayang laju tanyoe keu uroe kiamat. Udeb lam peunjara teungku meunurot ureuëng. Meunyoe peureuté pancuri manok tamong dalam peunjara, nyan euntak ngon tuhai teungku hana bahagia. Pakon roh geuceumeucue geuh nyan, putra peusalah, cue manok. Putra salah, cue kaméng. Nyan cukup seungsara udeb lam peunjara nyan. Hana tao nyang kalon, hana tao meuntayang pih. Ka keuh deuk-deuk droe geuh inan. Keuluwarga i gampông hana ireumpok jak saweue, na aneuk, na peurumoh. Hana geureumpok jak jeungeuk tanyoe dalam peunjara. Peue sabab? Karena tanyoe tamong lam peunjara pih gara-gara awaknyan cit. Aneuk deuk i rumoh, peurumoh teusakét hana ubat, nyang deuk manok siam wéh-wéh dikeue rumoh. Soe po? Tadrong jih peubloe. Barô taneuk peubloe ka trok polisi, ka ilapor lé ureuëng, ka idrong. Tapi beda teungku meunyoe ureuëng kaya tamong dalam peunjara, nyan na mangat bacut. Peunjara, peunjara, mangat, mangat, bacut sagai mangat, brat that han. Nyan meunyoe ureuëng kaya-kaya, awak hebat-hebat tamong dalam peunjara, nyan tieb minggu na ureuëng jak saweue. Imé sie manok lé keuluwarga, na tagun bu lah i rumoh. Jak meulintée minggu nyoe, jak meulintée nyoe, minggu keue jak meulintée laén. Óh lheueh nyan minggu ikeue nyan ijak keuluwarga peurumoh, ijak keuluwarga peurumoh, óh lheueh nyan buleuen ikeue nyan, minggu ikeue nyan geujak keuluwarga droe, jak saweue lé aneuk, jak gantoe bajée teuh. Hana payah taseumeurat tanyoe dalam peunjara. Éh meuri mangat bacut, sabab jeuet tapeutamong kasu dan lain sebagainya. Na kipah angén, macam-macam lah, lagée nyang ka tangieng-ngieng laju, lagée nyang ka takalon-kalon. Begitulah tanyoe tamong dalam alam barzakh. Meunyoe tanyoe ka tatamong dalam alam barzakh, berarti tanyoe ka tatamong dalam peunjara. Ci ingat cara meutuah, soe nyang saweue geutanyoe dalam alam barzakh. Nyang jak bak kuburan tanyoe soe? Artinya nyang meudoa keu geutanyoe, nyang na teuingat deungon persoalan geutanyoe. Nyang jelas geutanyoe tatamong nuraka gara-gara awaknyan, tatamong dalam penjara gara-gara awaknyan. Adakah mereka akan mau membela geutanyoe? Item ngon han item nyan tergantung bak droe. Persis ureuëng nyang tamong dalam kuburan lagée ureuëng tamong dalam penjara. Sigohlom tatamong dalam penjara, geutanyoe mantong na nego. Bék kadrop lôn, masalah hareuta lôn cok ju keudeh mandum. Kapeuglah keudeh lôn daripada masalah nyan. Ladôm ureuëng item peuglah, meunan cit tatamong dalam kuburan. Lôn tanyong bunoe bak gurée, padum boh KK nyoe i Pusong nyoe? Neujaweueb, leubeh kureueng Abiya 200 boh KK kamoe nyoe. Meunyoe 200 boh KK geutanyoe tinggai inoe di Pusong, beurarti na ureuëng inoe di Pusong paleng kureueng 400 droe. Nyan KK, tabilang KK. KK teutap, hana si KK gantung. Nyang ramé KK gantung, berarti meulintée hana empat dong. Ha, teukeudi peue barang kapeue, jih hana urusan. Ha, awak tamong jih peugah droe keunoe. Nyan meunyoe tapuroh linto-linto barô nyang ban tateurimong lam gampông nyoe ramé lom. Putra teuma nyang jeuet keu masalah Abiya, nyoe tukang peungalaman lé biu, na amal keubaikan bak ubit raya. Nyoe ilôn lôn jak keunoe, neuundang lôn keunoe lé ureuëng droeneuh, lôn seucara pribadi lôn rasakan kita ingin memberikan, bukan bercerita, berbagi pengalaman. Meunyo hanjeuet kupeugah sapeue, peue-peue ilôn keunoe, peue-peue nyang undang lôn. Kiban cara teuma biya, sigoe keureuja treuk nyoe ikeue geutanyoe nyoe, nyoe pajan cor. Nyang bèk neujak peuke keu proposal. Na DPR inoe lam sagoe nyoe. DPR nyan pih gohlom deuek icor rumoh droe. Iji pina teumeujid droe keudah. Nyan kan? Nyan kan tajak peugah di awak nyan. Hai bi, ibi. Meunyo awai tabi beuji. Ha, sabab na prosedur. Macam-macam tu. Tika meunan udép lam donya nyoe, meunyo bit tapeutimang, mumang. Lôn até lôn grak keu meuseujid phon, mungken sama deungon ureueng droeneuh grak. Nyoe hana mèt-mèt lé, ka ibeudôh naleueng kui. Nyan deuh tajak keunan tangieng lé pajan teuma taseumayang nyan. Meunyo lagèe akai nyoe han meurumpok seumayang. Meunyo lagèe akai nyang kana lawét nyoe han meurumpok seumayang. Nyang bèk neupeugah hana péng lôn han kupeudeh. Meunyo hana péng, ka abéh meuninggai teuh. Kiban cara untuk peugöt meuseujid hana péng, untuk tôb honda tiep buleuen na goe péng. Yo, sabab icok pulang lah. Yo, teukuk trok po, ijak cok honda u rumoh, malèe, hana ngon tajak saho. Ét hana ngon jak, tanyoe tatem mutang péng, nyan ngon jak lam donya. Neuci bayang syedara meutuwah, kadang honda nyang na nyan singoh beungoh hana teureumpeuk ék lé. Nyoe malam nyoe talét lang lom, sigoe rôn treuk, neupuroh lôn keu panitia droe. Ilôn keu kutem di Malaya. Ha, putra neutem Abia, lôn kiban pakat. Meunyoe pakat, ilôn malam nyoe pih pakat. Teukeudi meukeue. Nyoe malam nyoe tameukheun-kheun 200 boh kaka, bandum beutatem kheun. Bèk le engko, simayam sapo. Keutrok. Nyan meuri meu'en jantong, kan? Sabab gohlom deuh apui nuraka. Watèe ka keuneuk maté na lam Quran, peue teuma takheun lé geutanyoe watèe ka meuninggai ataupun keuneuk meuninggai. Faqalu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Allah, nak mubèk maté peue ilèe, ya Allah. Nak bri watèe ateueh, ya Allah. Keupeue? Malaikat maut nyan ka keudong. Ya Allah, bèk meuninggai ilèe jih. Keupeue? Ka trok watèe ka. Ya Allah, siat mantong. Keupeue? Ka peugah beubagah minét, minét ijak aju-aju. Ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib. Andai kata Engkau tempokan kematianku, ya Allah, 5 minét mantong, ya Allah, lôn lakèe watèe. Keupeue? Fa asaddaqa, lôn keuneuk meuseudeukah, ya Allah. Hai, pakon uroe nyoe ka peugah nyan, ka jameun ka ureueng yue han ka tem kah? Kah ka peugah hana péng kah? Kon urusan kah nyan, le that macam kah ka peugah. Uroe nyoe keupeue ka lakèe meuseudeukah? Wa akun minas salihin, ya Allah. Ngat göt ku bacut. Ngat jeuet lôn, ya Allah Taala, ureueng nyang berbuat baik. Uroe nyoe mak nyan bak meuseujid nyan gohlom teuntèe tanyoe tareumpok seumayang. Andai kata tareumpok seumayang mungken hana trép that, tapi insya Allah seulama gohlom kiamat nyan bak meuseujid nyan seumayang ureueng. Nyang le pahala nan teusoe kon awak seumayang. Ureueng meuseudeukah. Soe nyang seumayang dalam meuseujid nyan, jadèh jeuet seumayang ureueng dalam meuseujid gara-gara seudeukah geutanyoe. Wa akun minas salihin, geutanyoe akan menjadi orang yang bahagia di alam barzakh. Udép tanyoe akan nyaman dalam alam barzakh. Dikarenakan pahala ureueng seumayang dalam meuseujid nyan, Allah Taala akan neukirém pertama kepada ureueng beuseudeukah. Peue sabab? Jeuet seumayang ureueng inan kareuna na péng geutanyoe. Ilôn pih lagèe nyan cit. Lôn akan kukheun, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Watèe ka keuneuk maté mandum nyoe tutoe. Tapi Allah Taala peue neukheun? "Wa lan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirum bima ta'malun." Ka iem keudeh geupeugah lé Allah, ka peugah nyoe, ka peugah jih. Ka pike lôn kudeungoe kah, han sép nyang ka kapeungeut-peungeut beureukat. Até lakèe seudeukah lé ureueng ka peugah bot ka iék dok. Itreun bot u laôt ka peugah ka bukah pukat. Óh lheueh nyan lawét nyoe ka meudaleh ka meuhai solar. Hana ka teuho meupeudaleh. Nyoe uroe nyoe ka meudaleh sawa teuma ka meudaleh gob lah. "Laula akhartani ila ajalin qarib," nyan bék lé kapeugah. Lôn leubeh kutu'oh sawa kah, kon kah peulahé, kon lôn nyang peulahé kah u donya, mama ku kuturi geupeugah lé Allah. Mami inoe puthong meunan tapeugah ka hana gata kan? Biasa. Mi inoe puthong nyan bahasa lembut dah. Karena nyan bahasa hari-hari. Nyan kajak peugah bak lôn. "Wala yu'akhirallah," kan ka lôn kupeugah jameun, meusiminét hana kupeutempo. Kupeutajam han kupeutempo, pih tan geupeugah lé Allah. "Wallahu khabirun bima ta'malun." Lôn kuturi kah geupeugah lé Allah, keupeue keuneuk peungeut lôn lom? "Wallahu khabirun bima ta'malun." Aku sangat paham siapa dirimu. Ka keuneuk nan. Berarti ka abéh tujuan geutanyoe. Nyan filem tanyoe ka abéh. Sigohlom abéh Allah neupeugah. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Hai manusia, hai. Hai manusia nyang beriman. Nyoe ureuëng droe meuiman kah? Salah peugah droe. Hana teupeue goe. Ureuëng droeneuh meuiman hana? Berarti jeuet tapeugah lah. Ha, ni hana peue lôn kupiôh bak woe. Salah tamong lôn lé. Pakon meunan Nabi nyang peugah, "Hai meunoe, meunyoe sama-sama meuiman berarti jeuet peugah." Karena perintah Allah, "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Salinglah kalian mengingatkan tentang masalah kepentingan akhirat kalian. Saling mengingatkan tentang kematian, karena haba peuingat sesama ureuëng meuiman na manfaat geubri lé Allah. Sangat bermanfaat. Kadang idroen ka tuwoe neuminggu nyang ka u likot, malam nyoe keumarit lôn. Nyoe teungoh kupeugah haba nyoe, nyan nyoe bak ulée, nyoe biya lagée droe peugah. Nyoe pajan, hai teungoh tapeugah, sehat treuk. Lagée that lom. Nyoe ilôn nyoe teungoh kuron thon ilée, dang-dang tabi ubat lagi ron thon ilée, kuat sakét. Ilôn sira ron thon droe keudroe. Neupeugah lé Allah, "Sigohlom maté keu kamoe seudeukah," neupeugah lé Allah. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sebelum datang kematian, maka bersedekahlah, neupeugah lé Allah. Nyang ka teukujok bak awak droe keu nyan nyata lôn. Ka ci jok baju sapo keu agama. Kon keu lôn neupeugah lé Allah, keu peuraturan lôn. Ngat göt droe keuh, meunyoe hana göt droe keuh, maka akan rugoe seulama-lamanya. Lôn hana rugoe neupeugah lé Allah. Pajan geuyue jok lé Allah, sigohlom maté, man lheueh maté, treuk kan jeuet ijok lé aneuk. Nyan meunyoe nyan tatanyong, tanyoe pih aneuk gob, na tajok keu ma teuh. Tahu keuneuk jok, meunyoe model aneuk-aneuk lagée aneuk lawét nyoe tu mah. Ka lheueh tawakaf jok pulang. Nyang bék roh tanyoe ureuëng cabot hareuta wakaf nyoe, ka tapeugah nyan wakaf jameun hana sah. Hana surat. Nyang ureuëng nyan kon geuwakaf, geujok siat. Nyan keujadian lawét nyoe. Tanyoe singoh akan lagée nyan cit. Ék meuhai simanyam méuh bak geutanyoe, meunyoe tapike keu akhirat meuhai ngku. Tapi meunyoe keupakat masalah donya, sabe-sabe murah ata. Nyan sigoe-goe gantoe gorden padum. Sigoe-goe gantoe gorden di rumoh. Nyan bak tagantoe-gantoe pot bungong baroesa, nyoe ipot keudroe, ureuëng keudroe. Nyang keujeuet lam donya nyoe kan, óh até pungo biet-biet. Hi pura-pura, tapi biet-biet. Nyan bak bloe pot bungong baroesa, bak pula-pula, bak lubu ikeue rumoh, na abéh péng tujoh manyam méuh teupeu. Ka gét pot ngon rumoh. Ureuëng nyan ka na sigoe rôn kan, pancuri pot bungong. Na trok keunoe kamoe nyan. Trok isi, berarti sama. Bak lubu 700 ribée ya sibak. Nyoe uroe nyoe tajok hana kubuai. Nyan nyang ka tapeuhabéh péng nyan ureuëng bagi. Taneuk peubloe lom hana soe bloe lé. Na meudeh tapeubloe pot nyan tapeuleueh seumeujid, han lheueh lé. Dunia itu tidak akan pernah berlaku untuk selanjutnya. Teukeudi meuseu malam nyoe tameukheun-kheun. Neupike bék-bék neubayang keu sapeue keu seumayam beuh, neubayang keu manfaat. Teukeudi meunyoe deuh tangieng apui nuraka neupeugah lé ureuëng nyang deuh-deuh eu, artinya ureuëng nyang trang mata baten. Gobnyan trang deungon janji Allah, nyoe geutanyoe nyoe ipeungeut-peungeut teuh, ipeungeut lé nafsu, ipeungeut lé jin, ipeungeut lé iblih, ipeungeut lé aneuk, ipeungeut lé po nyoe, ipeungeut lé po jih. bèk ka jok nyan. Ya, biya nyan peue payah bak geupeugah. Ha, nyan geupeugah gawoe geuh. Mangko aduek inoe teutabé. Ha. Nyan teukeudi na ureueng nyoe lam kawan nyoe na nyang siap. Insya Allah nyoe mak-mak tanyoe nyoe ureueng tuha-tuha. Ha, nyang tuha-tuha insya Allah siap. Ka jeuet dia bak lôn na seumayang mata kukubah keu gaphan. Bèk neujak kubah keu ija gaphan, leubeh nyoe gaphan ka ipeugöt peungadaan nyang lasah. Hana payah kubah ija gaphan nyan. Adak beurangkasoe meunyoe mantong na ureueng lam donya nyoe na ureueng bloe ija gaphan nyan. Kuburan geutanyoe na ureueng kueh, bèk gabuek hana meupucap. Tantang na roh tanyoe kubu di meuti. Na ureueng tulông geutanyoe ka lheueh geupeugöt lé Allah Taala. Lahé tanyoe imé lé ureueng, lahé geutanyoe donya isambot lé ureueng, até maté isambot sigoe treuk. Bèk tapike tanyoe keunan. Lahé geusambot lé ma bliet, até maté geusambot lé Teungku Imum. Nah, ka jeuet mita-mita pake lam donya nyoe hana soe intat teuh. Até ka maté tanyoe, janazah tanyoe ibeuet lé ureueng ipeutreun lam kubu. Trok lam kubu imat lé ureueng barô ipeuéh keudéh. Nah, ka jeuet bèk tapike maté tanyoe seumanoe igob. Meunan cit, watèe ban lahé teuh seumanoe igob. Nyan masalah urusan ubit that. Meunyoe ureueng nyang sehat-sehat pikeran, hana meuhai teungku seumayam nyan. Ka, ilôn meunyoe pakat, malam nyoe pakat. Dub nyang pakat ureueng droen. Meunyoe seumayam droen, lôn seumayam cit. Ilôn hana kuseumayang na seumeujid droen. Nyoe lheueh pakat malam nyoe, nyoe ilôn hana urusan lé ngon droen kadang. Kadang si ka meuninggai teuh. Oh, ka meuninggai droen, ka meuninggai lôn, tapi gét-gét meuninggai droen. Hai. Gét meuninggai droen, gét meuninggai droen. Idroen hana ramé that ureueng klik nyang meuninggai droen, kok that jai. Ha, na ni yatim pai dayah, meunyo maté droe, ku maté yah sigoe treuk. Wagoe yatim lam donya nyoe. Karena meunan lé ria, nyang meuninggai, meuninggai mandum, bukan jeuet meuninggai di mandum. Ha. Tameudoa beugöt mandum di meuninggai. Ha, beuseulamat teuh. Ilôn lôn niet. Dari seumayam nyan, lôn niet. Keudroe lôn siteungoh manyam. Oh, kon, seupeurpeuet. Lôn niet keudroe seupeurpeuet. Keu peurumoh lôn seupeurpeuet. Kon ka siteungoh manyam. Keu mak lôn seupeurpeuet. Ka dua peureulèe. Keu ayah lôn seupeurpeuet. Ngon paih seumayam. Ataupun bèk seumayam. Sabab nyan pungieng le ka krot, tapeutreun lom. Ha, tatreun saboh glah treuk, kadai tanyoe han trok bak glah seumayam. 2 juta. 2 juta teupok. Han trok seumayam. 500 ilôn keu droe lôn. 500 keu peurumoh lôn. 500 treuk keu mak lôn. 500 treuk keu ayah lôn. Taci tanyong balek. Ék meuhai 500 ribèe malam nyoe tameuseudeukah keu ma teuh? Kan jijaweueb cuma geutuléh lé malaikat. Bèk beurubakai. Mak droeneuh ka geukheun malam nyoe, "Hai aneuk meutuwah, ék sayang keu péng 500 ribèe. Nyan dub lôn ka kutulông kah rab-rab maté ku bak kupeulahé kah. 2 buleuen aneuk meutuwah ka jieb darah lôn. Hai aneuk meutuwah, meuthon-thon kutanggong beuban kah," geuseuôt lé yah teuh. 500 ribèe, beumeucak tajok keu ma 500 ribèe, tajok keu yah 500 ribèe. Ék meuhai? 500 ribèe, ék meuhai? Bèk ilèe neupike ka hana péng, neukheun ju ilèe, ék meuhai? Péng droe na siat treuk, beuyakin neuh. Na meuhai 500 ribèe keu ma teuh? Keu yah teuh meuhai? Na meunyoe pakat beuna beuh. Ilôn hana cit. Nyoe ilôn teungoh kumita péng kon keudroe, meunyoe teukeudi na ureueng bi péng keu lôn, teutap kupuwoe keudeh u dayah. Ilôn percuma habéh péng. Kadang-kadang le that habéh péng siuroe 70 ribèe, nyan ka meuhai that tabeulanja untuk keuluwarga. Ilôn cupo 7 juta kubeulanja siuroe. Pakon jai that droeneuh biya trok 7 juta hari putra ipajoh aneuk droeneuh ramé. Nyoe lagèe nyoe sikumutang-utang eungkôt, sabab hana roh eungkôt seupah. Kok meuhai-meuhai eungkôt ikubloe. Pakon meuhai that Nabi, nyang kubloe pih ureueng droeneuh. Awak droeneuh awak jak u laôt, nyang penting kulakée bloe eungkôt keu aneuk yatim, kamoe murah bacut. Nyan tapeugah hai nyoe keu aneuk yatim, kamoe murah bacut, hai biang minyeuk meuhai. Nyang paih na beumeuninggai ka jeuet udeb ureueng meunan-meunan tu. Hai nyoe hai biang hai, bri na tak mayang lé, teukeudi bi murah teungoh hanjeuet kujak mita lé. Meuhai ku nyang ilong eungkôt siuroe siutai teungoh, eungkôt mantong siuroe siutai teungoh. 400 droe, 450, 300, paléng dit 300 droe ureueng pajoh bu ilong, terus siuroe nam boh sak. Idroe meunam boh mok hana habéh. Kan rayeuk beuban teuh. Tapi ata nyan han rayeuk watée taingat keu akhirat. Maka nyang meuhetong-hetong lam donya, meunyoe pakat keu akhirat hana hetongan keunoe. Sabab ata hana deuh taeu. Nyoe bék neupike keu meuh simayam kali nyoe. Bék meuh simayam lam donya. Neuingat ju, nyoe meucak neujok simayam, keubah bak Allah. Ya Allah, nyoe pangkai lôn. Watée tajak ateueh tutoe siratal mustaqim, trok teuh lam kubu, sapeue hana meuyum lé. Yang berarti setelah kematian hanya kebaikan agama. Ka hék teuh tamita, hai Abiya, ka lheueh tameuseudeukah, meuseudeukah baroekon nyan tameh-tameh ka idong lôn ureueng, ka lheueh kutanggong saboh tameh sidroe ku. Poh ka, nyan tameh nyan sidroe, nyan saboh sidroe lôn tanggong tameh ureueng. Na tameh bak droeneuh uroe nyan saboh, ka lheueh neujok nyan pondasi uroe nyan na rôh péng droeneuh. Boh ci neuseuôt. Ka seb nyan keu teuh lam kubu. Nyang neukira-kira ka seb bak neumeuseudeukah nyan tunyok jaroe. Lôn malam nyoe kudong droe. Nyang ka deuh neungieng trok lam kubu aman uroe kiamat nyan tiang nyan ibi droe lam syeuruga nyang ka lheueh neujok saboh. Meunyoe yakin that-that droeneuh ka seb, tunyok jaroe. Keuneuk peuleumah bak paléng mawöt mulai. Nyang kira-kira ka seb. Hana soe tunyok jaroe ka? Memang han seb. Nyang na tinggai pahala. Meunyoe lheueh tajok ureueng nyang dam pepet, na tinggai meunan. Hana lé, pahala lagak nyan hana lé, tapi pahala pertama mantong. Nyoe malam nyoe meuhi mupaksa kayaknya deh. Nyoe kan hi kupaksa droeneuh kan. Gura agoe Abiya nyan teuka mita teureugah macam rukun. Memang payah paksa ku. Neukheun lé droeneuh hai Abiya, geumeuseudeukah ubé-bé ikhlas. Meunyoe bak geutanyoe tak maté geutan ikhlas. Pakon bangsa kriet keunoe. Nyan kriet nyan ka tapeutrön keu aneuk teuh, nyan teuka meuseudeukah aja bèk le-le that. Ureueng kriet han tamong syeuruga, tanyoe meurumpok pahala bak talawan kriet. Ikhlas geubri pahala lé Allah, meulawan keubakhilan juga geubri pahala lé Allah. Meunyoe tatem teungku 2 juta sapo, na ureueng lam KK geutanyoe 200 boh KK, beurati na péng malam nyoe 400 juta. Ka até taceumencor. Bagaih that meurumpok péng ngon lé. Hai teuh, 2 juta teupok. Man ék na, yakin ku hana. Ha, yakin ku hana, man kupeugah adu. Ha, tapi insya Allah, meunyoe tameutem-tem, droeneuh nyang jak u laôt, ci peugah bak laôt. Ya Allah, neubantu lôn, neubi péng keu lôn uroe nyoe, ya Allah, 2 juta keuneuk peulheueh teumpat ibadat keu droeneuh. Geujok lé Allah, tapi bèk kriet beuh. Bèk até-até laôt dua boh raga, até ka trok keunoe ka tikhan. Ilôn, meunyoe neulakée peungalaman bak lôn, ilôn hana sapeue na, lôn yatim lôn, keuluwarga lôn gasien, mak lôn gasien, mandum ureueng gasien. Teutapi nyoe uroe nyoe, nyang bi kon geutanyoe, nyang jok Allah Taala. Keureuja bak geutanyoe ala kadar, nyang peukeureuja nyan geutanyoe pih Allah Taala. Meunyoe tameutem-tem, meunyoe tameutem-tem, insya Allah selesai. Buka, bèk trép that tapeugah ata nyan, nyoe tapeusapat ju péng. 2 juta kutatreun lom. Ilôn nyoe, malam nyoe kuikot pakat droeneuh. Peue bak 2 juta ataupun tatreun lom. Nyoe teungoh tatimang kriet. Ha. Bèk treuk lheueh keu katan. Nyan brok sit. Meunyoe pakat treun, tatreun. Meunyoe dua simayam bunoe ka hana jadi. Nyoe ka tatreun bak 2 juta hana trok lé simayam. Na payah tatreun lom, ngat tatreun bak 1 juta i teungoh. Kiban, padub. Ataupun bak 1 juta. 250 ribèe keu ma, 250 ribèe keu yah, 250 ribèe keu droe teuh, 250 ribèe keu peurumoh teuh. Peue 1 juta peue dua? Meunyoe pakat 100 ribèe, lôn kuwoe. Berarti lôn hana cocok keu musyawarah ngon droe meunyoe rugoe jak. Lôn karab göt akai ku, bèk nak jok akai brôk droe keu lôn. Nyang kutueng lôn. Hana péng Abiya, kon malam nyoe cok. Kon malam nyoe. Tunyok jaroe meunyoe ka siap ngat geungieng lé panitia. Pajan Abiya tajok, jan nyang na, pokoknya 2 juta. Ataupun 1 juta. Buleuen nyoe na 200 ribèe, neujok 200 ribèe. Buleuen ukeue na 200 ribèe, neujok 200 ribèe treuk. Nyang jeulaih sampai trok 2 juta, lé panitia ka geujeuet keureuja, kareuna nyan ka na meuneuman. Adak geucok beusoe ka na empat prèh. Meunyoe neutem, lôn kutem. Meunyoe hana neutem, berarti ilôn nyoe salah tamong lé. Bak 1 juta. Nyoe ka na peundapat bak 1 juta. Kan sidroe pun na ureueng kan juta. Kadang nyang laén treuk 10 ribèe. Ha. Lôn kan. Watèe lôn krak seumeujid lôn di Rauhul Mudi, Masjid Baitul Munawwarah. Malèe lôn watèe nyan ngon Abu Ibu Takrun. Kareuna Abu trép that neupeusan-peusan ayo peugöt masjid, asai Abu neujak u dayah sabe neupeugah. Nyan tu, tapeudong dayah, tapeudong seumeujid lé. Dayah ka jeuet nyoe. Hai peue jeuet nyoe lôn peugöt keulok. Barô na i dayah balè lhèe boh, bilék triplek na saboh gam. Neupeugah lé Abu ka sép nyoe lé. Ha, nyoe bèk lé tapeugöt panyang that, tapeugöt seumeujid lé. Sabe neujak, sabe neupeugah, lôn jak u Kuta Krueng geutanyong nyan, na meurumpok ngon ureueng laén. Meunyoe geupeuék saleuem lôn keu Abu, geutanyong lé Abu, cit nyang ka lheueh geupeudong seumeujid, hana geupeugah sapeue goh lé. Penasaran lôn. Pakon lé sabe-sabe geutanyong-tanyong. Nyan lôn tanoh seumeujid gohlom na sapeue tan. Dudoe lôn jak keudéh u Kuta Krueng lôn tanyong. Kiban maksud Abu? Tapeugöt seumeujid lé. Ilôn hana teubayang lôn lam sagoe lôn na masjid. Hai kareuna hana meuncit pih. Hana soe reuncana ata nyan. Nyan keuh nyan lé ureueng nyang pandangan gobnyan deuh panyang, han deuh bak geutanyoe. Nyan 'oh watèe neutamong, neutanyong bak lôn, neutelepon neujak u dayah, seumeujid sagoe thon jak. Nyan peusijuek balè, neutanyong lé Abu seumeujid sagoe thon jak. Teukeujot lôn. 2 thon siteungoh keumudian, lheueh neutanyong-tanyong nyan, barô duek-duek rapat, lôn peugah-peugah bak ureueng nyoe dan ureueng gampông pih na geudeungoe, dudoe barô pakat peuna tanoh. Tanoh gohlom glah, seumeujid ka pakat peudong. Péng hana. 'Oh watèe malam duek rapat ka jadeh jak gleng boh plang, maka kamoe malam nyan, ubena masyarakat nyang na dalam sagoe lôn, sama deungon masyarakat di gampông nyoe. Ilôn tinggai di Meunasah Blang, di Jeunieb. U barôh lôn Blang Lancang. U barôh lom Lancang, binéh Pasi. Sama lagèe ureueng droeneuh nyoe, meunyoe buet raya-raya ureueng droeneuh, kamoe di Jeunieb pane buet raya-raya that. Buet jak drop-drop biléh that. Meunan meurumpok meunan. Reuncana jak drop biléh, rumoh pukat-pakat, bukon pukat pahat, pane rôh. Até woe lé droe tok. Tapi seumeujid malam nyan lé. Malam nyan iteubiet tamèh, malam nyan iteubiet pondasi. Ureueng geumeutunyok-tunyok jaroe. Ilôn pih lagèe haba nyan, bak malam nyan ubé mampu lôn, lôn peuduek, nyoe pat nyang na bak lôn. Péng nyang na bak lôn malam nyan ata geujok-jok lé ureueng lôn kubah, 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 sép saboh tamèh. Dudoe na ureueng laén, geukheun bak lôn Abiya saboh tamèh. Kheun toke buet laén bak lôn saboh tamèh. Tamèh peuet boh bak teungoh malam nyan sép. Watèe cor pondasi peureulèe péng, simètè peureulèe péng keu pondasi, engkau-engkau untuk 1 juta. Seumeujid lôn 400 mètè, empat persegi, peureulèe péng 400 juta. Watèe nyan kamoe lé ilang lom. Nyoe ka taneuk cor pondasi, peureulèe simètè untuk pondasi 1 juta. Nyang na péng 2 mètè, neumè 2 mètè, nyang simètè, simètè, neumè siteungoh mètè pih jeuet, neumè sipeureupeuet pih jeuet. Neujak ureueng neujak mè péng. Meunyoe geumè 500 ribèe, Abiya lôn siteungoh mètè. Geujak ureueng laén siteungoh mètè. Insya Allah, lheueh cor glah péng. Pane péng, péng ureuëng jak u laôt. Óh watée ka tapakat peuleueh geubri lé Allah. Nyang keujeuet na ngon hana bak tatem kheun na. Tayakin na, na. Meunyoe tayakin hana, hana. Meuseu teukeudi takheun bak 2 juta, bék neupike keu 2 juta nyan le, teungku hana le péng 2 juta. Nyang ka tapabéh 500 juta. Sapeue tan na hareuga 200 juta nyan? Tabloe Honda 20 juta, Honda nyan uroe nyoe ka brok. Hana soe ék lé Honda nyan. 20 juta taböh-böh inoe lam donya. Gohlom teuntée deuh manfaat keu deungon u akhirat. Walaupun na manfaat bak tabloe Honda nyan, tajak intat keuluwarga, tajak bak keuluwarga, tawoe bak mak, tawoe bak yah teuh. Ha, tajak u meuseujid. Na lah tapakée untuk ibadah, tapi le tapakée kon bak buet ibadah. Meunyoe neutem, lôn kutem. Dum nyang pakat droe. Neupuroh lôn lam kawan ureuëng droe. Soe teungoh deungon lôn até meuninggai ku. Na ureuëng seumayang inong dua lhée droe. Jeuet ibadat aneuk-aneuk tanyoe singoh. Tanyoe hana treb lé ka meuninggai nyan, kadang-kadang lheueh seumeujid hana teureubok seumayang tanyoe. Tapi, wa akum minas salihin pasti akan berlaku sampai ngon lheueh kiamat. Kadang ngon 2 juta nyan teungku tatamong syeuruga. Tapi meunyoe deuh tangieng syeuruga, meunyoe geukheun lé Allah Taala, "Lôn kupeutamong kah dalam syeuruga, tapi ubena kaya kah nyang ka lheueh kujok ilôn, nyoe malam nyoe jok mandum, kujok syeuruga keu kah." Ék tajak keubah. Na méuh meucupo droeneuh rumoh 15 manyam. Geupeugah lé Allah Taala, "Meunyoe ka tem jok bak 15 manyam, malam nyoe kutuléh nan kah jeuet ka asoe syeuruga." Ék takeubah 15 manyam nyan? Han dah. Na pakat keubah? Geukheun lé Allah. Nyan meunyoe ka tem jok mat 15 manyam, kuli nan kah. Nyoe kah nyang ka deuh nuraka. Hana jadeh kupeutamong kah lam nuraka. Tapi beuka tem jok mat 15 manyam. Ka tem jok? Tem. Na geukheun na tanya. Man han deuh sabab tanyoe ka awai klo. Pakon meunan Nabi nyan peugah? Hai meunan. Allah Taala neukheun bak geutanyoe, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal 'amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Geutanyong lé Allah, "Kah na yakin keu meurumpok ngon lôn?" "Yakin lôn, ya Allah." "Na ka yakin droe ka akan maté keutingoe, kukirém malaikat lôn?" "Yakin, ya Allah." "Na yakin kah meurumpok ngon Mungkar Nangkir lôn?" "Yakin, ya Allah." "Peue na peusiapan kah untuk kah hadapi adanya?" "Gohlom lôn teupeue, ya Allah." "Ikah na yakin keutingoe trok bak uroe kiamat?" "Yakin, ya Allah." "Na ka meuiman kah deungon uroe kiamat?" "Lôn meuiman, ya Allah." "Na yakin kah meurumpok deungon tutoe siratal mustaqim?" "Yakin lôn, ya Allah." "Ék trok kah ka likot tutoe siratal mustaqim? Ék seulamat kah bak kajak tutoe siratal mustaqim?" "Han, ya Allah." "Na cara kah untuk seulamat?" "Kiban cara?" Neupeugah lé Allah.